Nyob zoo, nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces Fab wb los thiab niam Vam Ntxawg peb los noj ib co koob cws yoov, cov koob cws ntxim qab na los peb noj ua ke. Qab heev li na. Koob cws daj rhuv na. Cov no yog cov koob cws thab les na. Qab qab kawg nkaus li os, los peb noj ua ke na. Qab tiag tiag. Txiv qab tiag tiag li os. Nyob zoo, kuv los tom qab ces kuv los nyob zoo tom qab yom. Hnub no kuv muaj ntsis lag ntseg ces kuv tau rau txoj no kuv thiaj hnov luag. Xav li cas na. Lawv niam ntxawg noj mov ntxog koob cws ci. Thab zog kuv pom noj mov ntxog koob cws ci. Kuv noj mov ntse pem xij thiab na. Npab nauj tiag. Noj mov ntse pem xij thiab. Wow, los peb noj ua ke os. Kuv los tau siav zoo pob los. Siav tag los mas. Los peb noj ua ke na tsoom me phooj ywg hlub, qab tshaj plaws na. Qhia nej paub hais tias hu ua koob cws nyob hauv ntiaj teb no no ces kuv hais tsis pom. Qhia nej paub tias nyob rau hauv ntiaj teb no ces yam qab tshaj plaws ces yog koob cws. Ces tias hu ua koob cws nyob hauv ntiaj teb no na yom. Qab heev li. Tsis qab tiag li os. Qab tiag, ua yoov es. Koob cws thiab muaj cov kab pum qe na yom. Noj mov heev na, noj mov ntxuag. Qab tiag, qab tiag. Qab tiag tiag li os. Xav cas. Peb noj no diam. Qab heev li lawm. Pem xij nej txhob mus qhia ua ntej, nej qhia tas luaj tas luaj kuv ntej. YouTube no. Nej pom koj tib na cov yoov no na yom. Khoom qab yoov thiab nrog yus noj. Qab heev. Qab qab os. Kuv paub tias qhov qab no yog dab tsi os nkawd. Peb muab lam ntsev ua ntej. Nyob koj yom. Neb twb xav kom noj cws qab qab ces yuav tsum tau muab lam ntsev ua ntej. Muab lam ntsev ua ntej yam li koj ntse tsis ntse tej na yom. Koj ci nqaij los ci ntse tej, koj muab lam ntsev ua ntej ces lam ntsev ua ntej mas ci. Tab sis las tas muab ntxuav. Las tas muab ntxuav na mam li ci. Tsis yog las tas tsis ntxuav. Kuv yuav phaj pob cws no tso. Noj lub hauv paus dos dawb no thiab lawm, hauv paus dos qab tshaj plaws li na. Noj yob txhwb nyuj, noj yob txhwb qaib. Qab yom, nej peb mus ua nyuj dab tod tsis nco qab hais nej mus li yom. Qab tiag. Ub, qab tuaj laj siab tiag tiag lawm yom. Los peb noj ua ke no ib tsoom me phooj ywg hlub na. Ib tsoom me phooj ywg txawm tias noj qab npaum li cas los kuv yeej hnov qab tsis tau kuv li mov. Ub, noj mov ntse pem xij npaj noj rau. Tus ib co noj mov ntse li dab. Tab sis lawv noj koob cws, muab xav thaum ub nyob pem toj siab twb tsis tau pom, tab sis paub koob cws yog dab tsi. Paub tab sis paub yog me. Paub, muab pob tod cov tom hav dej tej tub me me aiv coj los ci ci noj. Ci daj ntawd ci noj yom. Tab sis qhov nej paub tias pem Xeev Khuam tsis muaj koob cws. Tiag. Pem muaj, pem muaj. Koob cws me me tsis muaj thiab. Nej tsis txawj mus xawb xwb cas. Muaj, muaj dej. Muaj mas. Ib cov dej tsis muaj koob cws. Qab tiag tiag li lawm. Qab tiag yom. Tus ib peb ces peb pem Loob Xas ces. Loob Xas muaj peeb dhau. Muaj peeb. Muaj, muaj. Peb mus zawm ntses tom dej Nab Xas ces zawm koob cws ces yus tsis muaj lub yawm yawm lawv hu tias vim na yom. Tsis no yus xam maj mus qiv ncig zog. Pem Loob Xais, tej dej ntawd tej hlo yeej muaj peeb li. Tsis mom, tej pas dej pas twm tej hlo muaj peeb. Yog, peb los, peb muaj tej liaj tsis muaj peeb ne. Qab tiag na, peb noj kiag tsoom phooj ywg. Qab tiag na. Qhov nej paub tias qab tiag tiag. Qab tiag tab sis mus xauj, mus xauj tsam tuag ntej. Tuag. Kuv muab cov koob cws muag muag no tag. Tab tom qab no cov ciaj no, nyiam qab zib os. Kuv nyiam yom, thiab kuv tsis nyiam ntsis. Tej no ces lawv yoov na, yoov coob coob. Tsw qab ces yoov coob coob kawg. Rov qab los ib co tshiab thiab lawm. Ntau heev li os. Qab tiag. Txawm yuav qab npaum li cas los yuav tsum muaj mov xyaw. Yuav tsum muaj mov noj txuag. Kuv tus neeg no mas muaj daim nqaij txiaj nqaij ci los yog tsis muaj mov ces sim neej no noj daim nqaij ntawd tsis qab, noj daim nqaij yuav tsis qab cuag nkaus li tsis tau noj nqaij. Txawm nqaij txiaj nqaij ci los qhov no nyam xa lav los tsam noj, noj nyam xa lav los tsam noj ntxuag mov ho pab no. Noj nyam xa lav tsis muaj mov ces kuv tsis xav noj. Nkim, nkim nyam xa lav mas noj. Mas noj yog mov ntawd. Tsis kuv xav koj tias. Ua lais mas. Noj cov kab cws no tag mam li pais haus ris thom rau. Ib hnub haus tsawg lwm? Ib hnub ib zaug. Ris thom. Yog peb yeeb tias koj haus ib hnub ob lwm tau. Peb yeeb tias yog koj muaj no ntau ces koj haus kiag ob xoo ib hnub. Mov tag. Lawm, hais nej paub tias koob cws mas qab tiag tiag li os yom, tau kim kim thiab yom nkawd yom. Yeej qab qab, qab los qab ntsis ntsis. Tab sis Hmoob Meskas ces lawv ho tsis xav noj koob cws li thiab na yom. Ib yam lawv noj noj ne, lawv noj noj, peb mas peb xav noj. Cov qaib yog noj ne mas ntxawg. Zoo tshaj plaws qab. Qab los cov qab, koj muaj qaib puas tsaig na? Kuv sim no, koj xav cov muaj qaib thiab qab no. Yog cov qaib cov puas tsaig. Txhob koj cov khaws noj na. Tsis tau noj dua ib zaug li kuv niam kuj paub os. Kuv yog me nyuam quaj. Yog kuv twb nyob ntawm qhov rooj na kuv twb tsis hnov koj nyob puag tom koj, koj cas hnov na. Ntshe ib chim quaj. Kuv hnov ib tug me nyuam quaj thiab. Cov quaj quaj hauv no tuaj tuaj. Cov quaj tom tuaj cas. Qab tag mus no tsis muaj mov noj vaj tsi lawm. Mov noj tiag. Tsis muaj mov ces noj koob cws. Koj noj mov koj noj lawv, yog koj ces koj mus noj mus fej koj ntim mov mus thiab koj. Ua, muaj mov. Tab sis tsis muaj mov xov xov yom. Kuv los. Rau saib, peb noj peb pais yom. Puas hais wb? Ua lais mas. Lawv qab tiag lawm kuv hais nej tias yog twg xav noj koob tswm dua ces tsij mus yuav noj, noj ces kawg tiv cai. Lawv tiam sis kuv qhia nej tias leej twg yog hais tias yus txom txom nyem yus tsis muaj nyiaj txhob mus noj, tsam yus paub tias qab qab yus nqhis, yus tsis noj. Ib yam kuv zas, cov tsis xis tub lias ne yom, tab tom zoo tub lias xis. Koj puas xis fab? Koj kuj yuav luag caum tau kuv yom, koj kuv tus niam hluas xwb yom. Kuv thab xis, koj xis li. Tab tom tseem ntim, tsis nyiam tus ntxhiab. Tus ntxhiab yog tus tsw qab. Tau kuv tsis nyiam tub lias, tus ntxhiab me me kuv twb tsis nyiam. Koj yog. Cov qhob noom yog lawv muab me me ua tsis lawv nyiam os. Lawv los peb noj ke, qheb tias qab tshaj plaws. Tsis mus, ntxawg fab noj ntsiag to, noj ntsiag to. Nej yog ib peb ob tais, yog ob tais. Tev kiag tus loj tiag tiag li. Fab, cas koj tej no koj noj tsis huv na? Nws tsis khov. Nws nplaum. Koj tsis nyiam na? Los peb noj ke. Cov tau xu siab zog nej txhob xav cas. Nej saib cov neeg pab noj yog peb pab no noj, noj cov khoom nai mws ces noj no. Lawv noj mas lawv noj zoo nkauj, peb noj mas peb cov ntxim tes mas, tes mas los tag. Ntxim lub dab. Kev noj kev hlo, kev noj kev qhuas. Sim neej no cas yuav qab ua li. Peb tseem me nyuam yaus, peb niam laus lawv muaj dav kub cw. Peb niam laus lawv noj qhaib luj no yog. Sim neej no lawv noj qhaib luj lawv yog hluas nkauj xwb lawv tsis pub yus noj, tam sim no neb puas xis qhaib luj? Xis mas. Tuaj nws koj mas tsis muaj yam tsis xis os. Xis tag txhua yam. Qab tiag tiag. Es kuv niam laus lawv tsis pub peb mus kuas lawv yam lawv mus zaum nram lab noj yom. Cas npau taws cas los thiaj tsis cas. Lub kuv noj liam, lub kuv loj mas. Lawv thaum ub kuv pom lawv noj, noj phab npas, kuv tseem me, twb paub tias lawv noj, kuv cov niam laus lawv, lawv ua noj yom, lawv noj sab hauv qab, qab lawj ho kuv nyob puag sab saum lub tsev lawj, kuv ntsia saum tuaj mas nqhis tiag. Kuv txaus siab tias ib hnub twg ntshe kuv yuav mus noj kom kuv txaus siab kiag. Hnub yus loj yus tsum tau noj xwb yom. Yog yus tias ua cas ib hnub no lawv noj tau ntxim qab tshaj plaws li, mas niam noj thiab, niam ua lom zem ntxiag, hluas nraug cov ntxeev. Kuv xam vaj hoob nqhis tiag. Muab zoo li kuv thiab. Ntxim lub. Kuv tsis muab koj zoo. Phab npas kuv tuaj noj thawj zaug yog thaum lawv xab loos pem peb lub zos, xab loos pem Hiab ne, peb mus Nplog ua yom. Qab tiag tiag. Tiam sis tsis paub tias phab npas lawm, yus hais tias muab cov khaub poob ntsw cov kua txob qab zib npab no tiag tiag. Nyuam qhuav phab npas hauv Vias, ho los yuav lab ntev tho mas paub phab npas. Npab no tiag tiag li lawv kuv tuaj ib ATM tseem hu hu thab nab qha. Kuv hnov lus tsis tshua zoo. Peb mus ua noj tom Vân Kham no lawv hais tsis kuv, nej pw ib hmo los tsis yog. Tej niam ntxawm lawv qhia, hais ua no, dab tsi no hais dua. Ntshe lawv xav tias, niag niam me, niag nyab me lawv cas, niag niam hlob niam ntxawm me lawv cas lag ntseg no. Nrov, cas nrov thiab. Loj loj tiag li os pab. โอ้โห หอมมาก เดี๋ยวมันจะกรุณาไปบึ้งเลย ไปกวดสอบ เดี๋ยวนั่นมันดับแล้ว Tus loj tes dab. Qab tiag lawm. Peb mam ntsoog kom peb dag koj. Kuv tias nyob ze peb mam ntsoog peb dag nej. Tab sis yog tiag tiag. Muab tas twb tsis los no zog los tim no. Npaj no tiag tiag. Kuv no los ya mus. Tiag no tas khav nyam los tag. Tab sis noj no, thiab no no zoo nkaus li noj tau kaj siab rau tim hab yom. Kuv yog tib neeg kuv mus yuav khoom los noj mas kuv tsis tshua nyiam noj hab no. Thiab pham ub no tej kuv tsuas yuav los noj tsev thiab. Hab nws neeg coob coob nkaus, nkaus yus noj tau tsis ib xav nkaus mus lais yom. Cov koj txoj no tab tom qab, kuv nyiam qab zib tsam no, qab tsis ntsim. ฉันไม่ได้บอกให้เธอไปดูกงจือนะ Tej thaum wb thaij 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 wb cav lus lom zem ib pliag mus txog dab thaum twg. Tam no cov thab ham no coob zus coob zus coob zus los. Yuav muaj tsis coob na. Tej txhob xav li cas na yom. Ib yam li hais tias cov khoom qab ces tsis hais neeg los yeej nyiam, tsis hais yoov los yeej nyiam na. Ces kom tias muaj yoov ntsia kuv cas. Tau peb noj qab, yuav los tso peb nua rau ne. Ntses mas ntses ua qe rau hauv plab yom. Ua qe rau nraum zoov. Oh my god, qab tiag tiag li na. Nkawd, ua cas peb noj mus cas tsis txawj tag no los? Noj tag nqa ntxiv, noj tag nqa ntxiv ces koj ntsia peb cov paj. Yuav cas tag na. Niam Ntxawg, Niam Ntxawg, koj hais kwv txhiaj peb. Noj kom koj hais kom koj tau tso. Koj noj koj hais na. Lawv xav xav cas lawv no ntsis ces ntsis hlo tau xu siab tsawv. Tej zaum lub txim pub lawm. Ua kuv tsis noj cov muaj koob cw, kuv tsis muaj cov muaj qe ces kuv xav cov tsis muaj qe noj xwb. Tej zaum kuv xim cov qe. Rau qhov tias noj cov muaj qe los yus tsis noj qe ces muaj ib co neeg nroo nroo ces laj laj mloog thiab. Lawm. Ncaj. Tej tias lawv tsis ntsiag to. Qab qab lawm. Nej saib no seb kuv mas xab laj tshaj plaws. Nws twb tau ne. Me me. Pab tsi. Pab qhov no. Tam no ces los, tsis xav hais thiab mas. Niam Ntxawg, koj kuj hais txog kwv txhiaj peb mloog thiaj muaj siab noj los pob. Txoj kwv txhiaj mus nej cov neeg ko cas qia dub kwv txhiaj luaj. Tsis hais, koj twb thov tias kuv hais lus kwv txhiaj tsis muaj txwm ne. Koj nim qhuas qhuas tias kom zoo zoo nkaus, kuv ntsia koj ces zoo li niag pov coom khe. Xyov tus twg zoo khem los yog faib yom. Hais rau nws. Hais tsis, kuv tsis zoo cov muab cov liam qab. Qhov no ua ib pag no puas yog cov quav ne? Ntxawg noj du lug tej quav tej koj tsis pov tseg qho li kuv xis. Yog mas. Yog tias cov tawv noj tau ntshe ntxawg du lug. Ntuj niam kwj, twb nco qab tias hnub ib puas noj tsi koj tias koj noj tib si xyov cov tawv ha. Kuv hais tias thaum ib kuv tus phooj ywg nws tus nrog Nplog coj wb mus noj. No, hnub ib ntawd, hnub ib wb noj daj tso kuv tshooj YouTube no es koj twb noj tawv tib si ne, koj tias cov muag koj noj tawv du lug ne. Kuv tias, thaum ib tus nrog Nplog coj kuv pab, tsis kuv tus, kuv tus phooj ywg tus nrog Nplog coj wb mus noj tom hav ces kuv tsis paub ces kuv txawm muab tus tais tais kiag no ces kuv txawm tib mus kaug taub hau no ces chob kuv qhov ncauj. Ces kuv muab xo xo ces kuv nqos tsis mus li, nqos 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 tsis laib ces kuv thiaj muab nti pov tseg ib pliag kuv mam ntsia pom tus nrog Nplog muab tev tev cov tawv. Ces kuv mam li maj mam tev tev tawv kuv mam noj. Ces kuv mam paub hais tias noj koob kws tsis tau tev mam noj. Koj txhob zog kuv taub hau vias no. Koj tus nrog coj koj mus noj. Kuv tus phooj ywg tus. Kuv tsis hais tiag mas niam ntxawg. Kuv tus hais yuam kev xwb os. Niam muaj nrog Nplog na. Koj txob tas yom nkawd yom. Hais kuv koj, hais koj. Peb noj ke na, peb noj ke qab tshaj plaws na. Yog tias leej twg muaj movie xav kom peb ua los hais tau, peb hav ua movie, peb hav. Yog nej xav kom peb noj khoom no, muab nyiaj rau peb yuav khoom no noj, peb tso rau nej tus YouTube, tso nej tus YouTube. Yog los peb txais tua thees na. Tsis yog ka yom? Yog los tua thees tau na peb. Movie na. Peb txais tua thees los movie na, tsuas loo thab npias thiab os. Puas yog tua thees na? Paj npis los? Paj npis ob leeg nce mus ces thiaj tau los qhov tua thees na. Yog, yog ib leeg ces tsis los qhov tua thees na. Ob leeg ntawd thiaj 10 phaj. Xwb mus tias yog koj tuaj ib phaj xwb no ces 2 lab 5 puas yog? Ho yog koj ua ob phaj nce mus lawm no ces 2 lab puas yog? Ces tau los qhov tua thees. Tau los qhov tua thees. Ces koj tau kam nplai. 2 lab 5 ntawd lawv them, lawv them rau peb los peb them rau lawv na? Peb them rau lawv. Them rau lawv. Lawv twb yog peb tus tua thees ne. Ces peb them rau lawv, ces lawv thiaj kam ua peb tus tua thees thiab. Ob niag no mas hais tuaj na twb xav nyiaj thiaj tuaj, yog lawv yom. Hais rau nej, hmo peb ua nees. Qab tiag tiag li os lawm. Qab qab qab, hnub no kuv tsis hais ib lo lus li. Kuv tsis nco noj kuv thiaj hais lus, no tsis hais lus li. Hnub no cov qaib no ntshe tau tshaj hoom. Wb mas thiaj phim ua niam tuaj. Nees koj noj ib nrheev ces tsis nco qab muab koj ua nrheev yom. Ub, tab sis kuv pom lawv noj koob kws lawv muab qhov no pov tseg nkawd. Lawv muab ua, muab ci nws ib tas. Yog koob kws nyoos thiab pov tseg yog. Qhov no muab tsis tau pov tseg. Lawv xav tias wb yog viv ncaus. Tsis, nug tias puas yog wb yog viv ncaus. Nug tias koj kuv, koj hais cas? Yog koj thiaj fav ces mus ntuj thiab dav. Mus ntuj thiab dav. Pom los? Los? Ua tsis pom koj dig qhov muag. Nyob zoo na. Ua twg los ces nrog peb noj na. Qab heev na. Qab tshaj plaws li os. Hais tias kuv pom kiag cov ntsej muag. Tshee. Tshee. qhov twg na? Kom wb mus, kom wb mus nqaus nws ib nyuag kev, nws ntsia koj nws tig los mus hais. Kom lub mob mob hais ntawd. Hais kom mob mob nrov nrov. Lawv nug tab phaj toj kawg thiab tiag. Ntshai os. Ua cas ntxiv? Muab cov tsis ntxab ua neej sib ntsia no. Peb kuj ua qhov, kuv mus saib ne, kuv mus saib ne, neb muab tau ob lub mis ntsaws rau hauv, lub kawm rau kuv ev los mus. Muab mis qhov twg saib puas laib. Npaj paub mis ne. Ntsia laib koj ob lub. Cov hnub cuam, ua sab li qho, saib ua tus, tsis muaj laj kab yom, ua tus laj kab thaiv. Cab xov, cab xov los sib cuag tsis lawm. Li koj mas yog noj thiab tsis nab nkawd sib yuav lawm es nrheev tsis nab yuav, nrheev mus saib nkawd ces nkawd muab nrheev noj, nkawd muab nrheev ua tug ha. Ces nrheev niam peb saib, ces nkawd tseem muab nrheev ob lub mis ntsaws rau nrheev niam es los mus tsev. Ces nrheev niam los txog tom ib nrab ke nrheev niam mas nkawd hu hu nkawd thiaj hais tias yog nrheev niam hnov tsis tshua zoo ces los. Koj tuaj noj nrheev nqaij tsau koj ev nrheev mis qab kawg nrho. Koj tuaj noj nrheev nqaij koj ev nrheev qab kawg qaij. Ob kwv, tsis hnov niag me nyuam tub hnov yom. Kuj hnov tub thiab. Nrheev niam tua. Ces nrheev niam mam li muab, saib pom ces nrheev niam mam li muab txawb rau ob sab. Ces thiaj ua qhov thaiv rau nkawd txoj kev hlub. Ces nkawd muab nrheev tua. Nkawd muab ib yam nrheev pom nws cov plaub hau zoo nkauj, nrheev xav xav pom plaub hau zoo nkauj. Nws tias nws rau dej, nws hnab dej kub, ces nrheev thiaj rhaub dej kub es nrheev thiaj nkag mus nyob hauv nrheev thiaj tuag. Ces nws tuaj saib nrheev, twb tsis muaj nrheev nws niam, nws niam tuaj pom no. Muab tus npua, muab tus npua ntim lub hnab kauv pam. Dag yom. Es nrheev niam tuaj tsa tus npua no. Cas tus me nrheev mob hnyav loj li os. Ces nrheev niam thiaj muab ib lub mis yuj qab ke, lub mis yuj qaum kev ces thiaj ua cais lawv. Ces koj ua tus ntab, tus dab, tus ntab, tus ntab os. Nkauj noj twb muaj ib plab me nyuam yug me nyuam sub yom. Twb muaj ib plab me nyuam yug me nyuam sub. Ces koj twb mus yuav dab lab ces dab lab tsis hlub koj, koj khiav tuaj ces koj mam li tuaj saib kuv. Ces koj tuaj saib kuv ces koj thiaj li tuaj. Yam ib lab poj niam coob coob no. Ces koj tuaj saib peb ces koj tias kuv cov nplooj daj daj. Kuv tias twb yog kuv mus ziab tshav ntuj, tshav ntuj tshuab yaj daj ces koj mus tim tshav ntuj no koj xa los koj tuaj. Mus tim tshav ntuj xob tuaj. Ntuj los nag xob tuaj cas. Koj mus tim tshav ntuj, koj mus tim tshav ntuj ces koj mus tim ntuj kub kub ces koj los txog koj tias ub, kuv xij dhau nej txias no ces koj ua peb txias ces koj xov koj tuaj. Ces kom tsab tw los kauv pam yom. Tsab tw twb aub tsab tw. Tsab tw. Lawv comment nug tias thaum kawg tus maum o puas rov qab cia ua neeg. Ub, tsis nco qab ua luaj, plhaws tua, peb tseem thaij os. Plhaws tua, tsis nco qab tias, tsis nco qab tias thaij, peb qab neeg, ncav teb si. Qab tiag lawv taub hau mas qab mos tiag yom. Niam rau qhov no cov mos mos na. Pob tw txib no. Qab rau kua txob tag nrho. Ua yog txog txij kuv niam Vam Khwb, niam Vam Ntxawg. Ua li no niam Vam Ntxawg. Hais thaum no niam Vam Ntxawg noj, hais mus noj na, niam Vam Ntxawg twb ua no, ho niam Vam Khwb nkawd noj, hais mus ntawd nkawd tsis ua na. Nej sim xav seb tus twg yog tus, nws noj tag tais mov. Nej sim xav seb, ua, niam Ntxawg tais ua lawv tias kuv pog me na los nkawd. Niam Ntxawg tais loj thiab. Koj noj ib nrab koj txhaj los ha. Tsis yog, niam Vam Ntxawg koj saib nws noj huv li tiag los yom. Qhov no kuv cov su huv kuv noj, txawm li pog me noj na. Niam Ntxawg pawg loj tiag. Nej mam xav nej na, nej mam muab kham toj rov qab nej tus kheej na, seb leej twg yog tus neeg noj ntau. Yog tus twg tseem tsis paub cas. Ntawd ces nej noj ntau ntau ces ntau rau kuv yom. Qab heev li. Kuv dam koj. Tus muam no mus ua lawv tus pog kawm dib. Lawv noj no peb cov ntiv tes no yeej muaj ntsis los, nyob xav cas. Hnub no hnov lus zoo lawv hu lam tuaj cas nyuj nyob nyuj nyob. Qab tiag tiag tsoom phooj ywg. Los peb noj ua ke tag tag. Ib tsoom phooj ywg, ua tsaug ntau qhov nej los koom peb thaum peb pib noj txog thaum peb noj du lug li no. Peb kuj yog ib co poj niam uas noj khoom ntau kawg thiab yom. Nej txhob xav cas na, ntev ntev mam tau noj ib zaug ces yeej li no. Yom ntawd yom. Peb thiaj yeej noj tau zoo, tab sis tsis yog noj twm, noj mov. Yog tus hluas nraug twg tau nrog peb noj, ua, muab txiv sab tsis nco qab os. Plhawv tua. Ab, cas no kuv nyiam plhawv tua los? Kuv tsis tshua hnov lus zoo peb rau txoj no ces kuv thiaj tsis tshua, kuv thiaj tsis plhawv tua na yom. Ntxawg xav cas na? Es no li nws nco sab pob ntseg yog tham hluas nraug. Hluas nraug muab Mes Kas nyob hauv no na. Koj xav dab tsi na yom? Es yog tias no leej twg ho muab hluas nkauj no los tham Ntxawg thiab Fab nkawd tau noj, muab hluas nraug los. Puas tas niam Vam Ntxawg muab tus hluas nraug hu tuaj hais tias ua tsis os hluas nkauj. Yog hais tias leej twg ho xav ua tua thees no los nug tau na. Peb tom pawj hav tua thees los nrog peb ua nam na yom. Tua thees koob cws los muaj. Ces yog leej twg ho xav kom peb noj koob cws rau nej tshooj los yeej tau ib yam nkaus na. Nej yuav koob cws tuaj tab sis yuav tsum yuav li peb plaub lus tej no na yom. Ces thiaj li zoo noj thiaj li zoo nkauj rau YouTube thiab na yom. Peb thiaj txaus peb pab no na. Ces peb pab no xwb, yog yuav koob cws tuaj ces peb yuav tshawv hmo li, peb cov txiv no yeej tsis noj su li thiab. Ces ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus na. Hais tsis pais as. Ces peb los ntsib nej no xwb. Koob cws tag, es ua tsaug ntau. Nej pab mus los caum Fab tshooj kom yog coob na. Yog nej xav pom peb noj koob cws thiab xav pom peb noj qhaib nuj na, nej cia li los caum peb kom coob coob na. Yog mas ces peb yuav noj ub noj no rau nej saib os. Ua tsaug ntau nej sawv daws. Ua tsaug Fab tus yuav tuaj yuav noj thiab na. Ua tsaug twb tseem pab nrog kuv noj thiab. Ua ntawd peb mam sib dua. Niam Vam Ntxawg pawg loj tshaj plaws, nej tsis ntsib ntsia. Pawg loj tshaj. Kuv pawg me mus no na. Fab, no koj lub tshuav kuv li os. Kuv li mas txij qhov no lawm. Yog mas, yog kawg. Yog kawg mas. Es ua li ntawd xwb peb mam sib ntsib dua.